Ya, selamat siang. Mejuah-juah man banta. Paksa enda kita merenungken sada ayat firman Tuhan. E me si ibuat ibas Johanes 17 ayat 17. Sada si ikataken Tuhan Yesus, makana kita kalak erkiniteken la sikerajangen doni, tapi la ipedarat bas doni nari. Enda me toto Tuhan Yesus ibas Johanes 17. Johanes 17, e me toto Tuhan Yesus khusus guna ajar-ajar ras kalak erkiniteken. Janahna toto Tuhan Yesus enda Rasul Johanes ngenca nuratkenca. Sada isina toto Tuhan Yesus i jenda, uga umat Tuhan, kalak si tek ku Tuhan Yesus, si lit i tengah-tengah doni, la perlu ndarat i doni nari. Tapi la tercemar doni. E makana bahasa Karo bagenda nina. Johanes 17 ayat 17, enda me toto Tuhan Yesus man Bapa si ni Surga, nina, "Serapken ia man gunaNdu arah kebenarenNdu, kataNdu kap kebenaren." Serapken ia, ia jenda kalak erkiniteken, man gunaNdu, man gunaNdu jenda man Bapa si ni Surga, arah kebenaren. Kebenaren jenda, kataNdu kap kebenaren. Jadi umat Tuhan, kalak si iselamatken Tuhan, kalak si enggo erkiniteken, si enggo lahir baru jadi anak-anak Dibata, nggeluh serap guna Dibata, arah kata Dibata. Enda me gunana kita iselamatken. Tapi si mengagumken jenda serap tetap i doni. Jadi bas ayat-ayat sebelumna, nina Tuhan Yesus, "Aku la sikerajangen doni, bage me ia la sikerajangen doni. Tapi labo Kupindo man baNdu Bapa, ipedaratNdu ia bas doni nari." Jadi statusta anak-anak Dibata, kita la anak-anak doni. Statusta sikerajangen Dibata, la sikerajangen doni. Statusta warga negara surga, tapi singgah denga kita i doni. Statusta anak-anak kebenaren, tapi tading i tengah-tengah doni si jahat. Uga ban, kita si enggo jadi anak-anak Dibata, anak-anak kebenaren, la tercemar doni si erdosa. O, enda mengagumken. Mengagumken jenda ban Tuhan lit ibahanNa resepna. Enda kuban resepna. Lit resepna, uga kita anak-anak Dibata si enggo iselamatkenNa tading i tengah-tengah doni perdosa, tapi la tercemar dosa. Kerina kalak eragama berusaha hidup reh ulina. Tapi ia nggeluh reh ulina sepenuhna alu kekuatan sendiri. Tapi kita anak-anak Dibata, umat Tuhan si enggo sikerajangen Tuhan, lit resepna ban Tuhan, uga kita nggeluh i doni tapi la tercemar dosa. Kebenaran enda mengagumken. Ras aku pe kujumpai kebenaran enda, kaget aku. Sebabna nina Tuhan Yesus jenda, kuoge bahasa Karo sekali, nca kuoge bahasa Indonesia. Johanes 17 ayat 17, "Serapkenlah ia," ia jenda kalak erkiniteken, "man gunandu," man guna Bapa, "arah kebenarenndu. Kebenarenndu kap, katandu kap kebenaren." Jadi nina Tuhan Yesus, "Serapken ia kalak si erkiniteken enda khusus man gunandu Bapa, arah kebenarenndu, katandu kap kebenaren." E maka i tengah-tengah doni si perdosa, kita iserapken khusus nggeluh guna Dibata, tanpa kita keluar bas doni nari, banci jadi kita tetap terlindung bas kecemaren doni arah kebenaren. Kai kebenaren? Katandu kap kebenaren. Gundari kuoge bahasa Indonesia. "Kuduskanlah mereka dalam kebenaran. Firman-Mu adalah kebenaran." Doni enda enggo ndabuh ku dosa. Kerina manusia enggo erdosa. Tapi ipanggil Tuhan sebagian manusia guna iselamatken jadi anak-anak Dibata. Kenca iselamatkenNa manusia ndai jadi anak-anak Dibata, la ipedaratNa i doni nari. E maka ayat sebelum-sebelumna kataken Tuhan Yesus, "Ia labo sikerajangen doni, tapi labo Kupindo Bapa gelah ipedaratndu ia bas doni nari, tapi Kupindo man bandu gelah ikawalindu ia." E maka serapkenlah ia jadi sikerajangenndu arah kebenaren. Katandu kap kebenaren. Jadi Tuhan la pedaratNa kita bas doni nari. La iasingkenNa kita. Kita nggeluh i tengah-tengah masyarakat bagi biasana. Adina lit kerja-kerja, kita ikut erkerja-kerja. Adina kita perbinaga, tading kita i tengah pajak. Adi kita pegawai kantor, erdahin kita bas kantor. Adi kita perbisnis, berbisnis kita. Adi kita pengusaha, pengusaha kita. Adi kita perjuma, perjumalah kita. Adi kita seniman, senimanlah kita. Adi kita guru, gurulah kita. Tapi uga bas kerina pendahinta, kita la icemari doni si erdosa enda. I jenda lit resepna. Resepna kataken Tuhan Yesus, "Serapkenlah ia." Serapkenlah ia jenda, kuduskenlah ia man gunandu. I tengah-tengah doni perdosa, serapkenlah ia, ban ia kudus. Gelah banci ia nggeluh man bandu. Uga ban Dibata erbahanca kita serap, serap jenda tidak bercampur, serap jenda terpisah, serap jenda khusus, serap jenda kudus. Banci kita kudus, terpisah dari dosa, aminna kita nggeluh i tengah-tengah doni erdosa. Minak banci tama ku lau, tapi minak enda tetap mengambang, la tercampur ras lau. Ban kai? Ban lit sipatna beda. Bagenda me kita, anak-anak Tuhan, lit si erbahanca kita beda, serap, tidak keluar dari dunia, tapi tidak tercemar dengan dunia, tidak terkontaminasi dunia, lit resepna. Nina Tuhan Yesus, "Serapkenlah ia, Kuduskanlah dia dengan kebenaran. Firman-Mu itulah kebenaran. Firman Tuhan ndai e me kebenaran, e me resep si erbahanca kita terpisah dari dosa. I tengah-tengah doni si erdosa banci kita terpisah ban firman Tuhan, ban kebenaran. Firman Tuhan mengagumkan. Firman Tuhan nepa doni ras kerina isina la lit jadi lit. Enda me Kejadin pasal 1 ayat 1 seh 2, "Berfirmanlah Tuhan, jadilah jadi." Kedua, enggo kenca Tuhan mencipta melalui firman-Na, topangna, tatangna, peliharana doni enda alu kai? Alu firman-Na ka. E me Heber ntah pe Ibrani 1 ayat 13, ayat 3. Heber 1 ayat 3, doni si enggo tepana ndai, topangna alu firman-Na. Jadi doni itepa alu firman-Na, doni itopang alu firman-Na, doni si erdosa itebusna alu firman menjadi daging, e me Yesus Kristus. Gundari enggo kita tertebus arah kematen, kekeken Yesus. Enggo kita tertebus. Tapi kita tetap denga i doni. Lenga kita mulih ku kutata, lenga kita mulih ku inganta i Surga, i doni denga kita. Uga kita i doni enda terpelihara la tercemar dosa. Uga ndai, doni itepa alu firman Tuhan. Doni itopang alu firman Tuhan, Heber pasal 1 ayat 3. Doni itebus alu firman Tuhan, e me firman menjadi daging Yesus Kristus, jadi manusia, gelah banci Ia jadi penebusta arah kematen ras kekekenta. Gundari kita pempatken si enggo itebus nanda tading denga i doni, uga ban maka la tercemar doni. Tetap firman Tuhan ndai. Firman Tuhan ndai, kata Dibata ndai, e me kebenaran, e me erbanca kita serap, terpisah, kudus, tidak tercemar dunia, aminna pe kita i tengah-tengah dunia. Engkai? Enda labo ban gegehta, enda ban lit resep si menyentuh hatita, si menyentuh hidupta, sehingga kita banci tetap nggeluh guna Dibata, nggeluh guna si ngena ate Dibata i tengah-tengah doni. Serap, serap i tengah-tengah doni. La tercemar i tengah-tengah dosa. La kita perlu ndarat doni nari. Tapi ketika firman, asum sibegi kata Dibata, sentuhna hatita, asum sentuhna hatita ndai, je me kita kudus. Tuhan Yesus, bas penggodan setan, telu kali reh penggodan setan, telu kalina, "Lit tertulis, lit tertulis, lit tertulis." Kam ras aku, sikerajangen Dibata, nggeluh i tengah-tengah doni, la perlu ndarat doni nari. Kita jadi saksi Kristus tengah doni. Lit si erbahanca kita kudus, la tercemar, terpisah, tidak bercampur. Kita banci nggeluh badia arah kebenaran. Firman Tuhan me kebenaran. Bacalah firman Tuhan, renungkenlah. E maka tiap jam 1 suari, sirenungken sada firman Tuhan. Sebab firman Tuhan enda si menyentuh kita, si erbahanca badia kita i tengah-tengah doni perdosa. Resep badia kebenaran, e me firman Tuhan. Ula kam mbiar nggeluh i tengah-tengah doni si perdosa. Firman ndai menguduskan, mengkhususkan, menyucikan, membuat kita serap, tidak tercampur dari kontaminasi dosa, erkiteken firman ndai menguduskan. Firman ndai mengkhususken kita, khusus jadi sikerajangen Dibata. Bujur, sibar jenda merenungenta, ula lupa, tiap wari bere dirindu isentuh firman, tentu serap kam bas dosa nari, aminna pe ndekah denga kita nggeluh doni enda, kita banci nggeluh i bas si ngena ate Tuhan, ban lit firman Tuhan. Bujur, Tuhan Yesus masu-masu. Amin.